Xefe Estadu José Ramos Horta hala'o vizita inspiradór ba Muzeu Nasionál Arte iha Yogyakarta, no hatudu admirasaun boot ba talentu no kriatividade artista lokál sira ne'ebé espresa sira-nia arte mezmu iha fatin ne'ebé simples. Prezidente sente motivadu tebes bainhira haree diretamente projetu ne'e, no nia konvida artista sira-ne'e atu vizita Timor-Leste, oinsá mak bele kria relasaun ho artista timoroan sira, hanesan grupu Arte Moris. No Horta gaba katak artista sira husi Muzeu Nasionál Arte iha Yogyakarta matenek no kualidade ne'ebé di'ak tebes. Impresionadu loos, embaixadór artista duni, arte ne'ebé sira hetan apoiu hosi Estadu ba edifísiu ne'e, maibé edifísiu ne'e sira selu. I ha'u haree kontente loos ho arte ne'e. I ha'u hatete ba sira, prontu atu konvida sira mai Timor-Leste para halo relasaun ho artista sira Timor-Leste. Ha'u temi Arte Moris, ne'ebé timoroan balun ne'e fó an tinan 20 resin ona desde independénsia mai. Maibé ladún iha apoiu, atensaun hosi ita-nia governu. I até ne'e governu, oitavu governu, duni sira sai hosi fatin uluk sira hela ne'e. I ha'u mak depois dada sira mai hela iha prezidénsia, sosa sira-nia sasán, sira-nia arte lubuk ida para ajuda sira. Mas ha'u haree joven sira-ne'e artista duni ho kualidade. I ha'u hakarak halo relasaun ne'e entre grupu ne'e iha Yogyakarta ho Arte Moris. Para ita-nia artista sira bele mai to'o ne'e, hela loron ruma, semana ruma, aprende liután, haree, i sira husi ne'e bele bá. Ne'e ha'u ko'alia ho curator de muzeu, ohin nian Muzeu Arte ne'e. Husi Yogyakarta, reportajen Nova Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.